Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Ay, anong oras na mga tugang musulang iko? Alas 6:34 po mga tugang pagkabanggi. 6:34. Hoy, action na po mga tugang with Maestro Nel Maestro Nel Antuon, ang lalaking mabuuton. Alagad si komentaryo, may tuon. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, Alcaleta, malala o man, subuktan na sa serbisyo, sa Ligas Pinyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan, sa syudad, Ligas Pikita, magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkaling matinabang at maaasahan. Kay Geraldine, padagos sa iyong mga napunan sa syudad ng Legazpi. Ang serbisyong Rosal tapat at serbisyong dapat. Sa Legazpi, ang kaipuhan kan mga tao, marhay na serbisyo, yaon si Ron Rosal, ipapadagos ang matanos na pagsiserbisyo sa mga Ligaspeño, sa tong konsihal si Ron Rosal. Kung mapili en leader na maghayasin matanos, purahaw kan gabos, pangalan mo, Ron Rosal. Maski wala pa sa pwesto, malalako man mo, manhay na serbisyo ni Konsihal Ron Rosal. Edukasyon, ating salud, kang gabos na mga sektor, mawot kan sa tong servidor, Konsihal Ron Rosal. Kaapian, kabataan,
ni Konsihal Ron Rosal. Serbisyo, turog sa gabos bato, politika, malala o manta. Konsihal Ron Rosal, halisa, pamilya, tunay na pinapadaba kan mga ligaspenyo. Si Konsihal Ron Rosal, pag makulong sa gabos, lalo sa kasaraditan, dediratong matanos, maawot ni Ron Rosal. Konsihal mo, konsihal ko, konsihal. Edukasyo'y mahalaga, kinabukas ay sinisiguro. Lion o Fino, laging naririyan para sa'yo. Maasahan, tapat na magsiservisyo, sama-sama tayo sa pag-asenso. Sana all Fino, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Lion o Fino, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa paghanap ng bayan. Sa legacy siya ang sandigan, pag-asa't pagbabago ang kanyang handog sa bayan. Serbisyong totoo, walang kapantay. Olfindo ang sagot sa kinabukasan. Sunay Findo, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Olfindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa paghanap ng bayan. Sana Olfindo, ikaw ang aming kailangan. Para sa serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Olfindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pag-angat ng bayan. Sana Olfindo, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Olfindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa paghanap ng bayan. Sana Olfindo, ikaw ang aming kailangan. Sana Olfindo, ikaw ang aming... Legazpi, siya ang konsehal natin. Lau Beltran, itutuloy ang serbisyong nasimulan na dahil subok na at may magagawa pa. Permi nakikisumaro sa Legazpeño, Lau Beltran, ang kasangga at kakampi mo, konsehal Lau Beltran. Kay Lau Beltran pa rin, hindi siya mapabago. Kay Lau Beltran pa rin, ang boses sa konseho. Kay Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Si Lau Beltran pa rin, subok na sa serbisyo. Si Lau Beltran pa rin, asahan mo'y asenso. Si Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Halina Daragwenyo, progreso na dating hangad. Sama-sama kahit Hununges, bukod tanging kagawad. Bayan ng Daraga, halina at sumama. Magbuklod-buklod tayo, magkaisa. Ay, Hununges kagawad, o lala pangako niya'y matutupad. Ipasok natin si Junien, ipanalo natin si Junien. Sama-sama tayo kay June Nunez.
para sa daraga. Pagbaba, darating na, sa pagtulong siya'y nangunguna. Kaya huwag nang mag-alala. Ay, June Lunes kagawad, o lalapang ako niya matutupad. Ipasok natin si Juni, ipanalo natin si Juni. Sama-sama tayo kay June. Mas maayos na buhay, atin ang matatanaw. Hawakan ang ilaw, sama-sama sa tagumpay. Ay, Lunes kagawad, o lalapang ako niya'y matutupad. Ipasok natin si Juni, ipanalo natin si Juni. Sama-sama tayo kay June. Daraga, sumama na tayo'y magkaisa. Serbisyong mabilis, serbisyong malinis, kagawad June Nunes kagawad, o lalapang ako niya'y matutupad. Ipasok natin si June, ipanalo natin si June. Sama-sama tayo kay June. Halina't sumama sa biyaheng progreso. Asenso at progreso, maasahan ninyo. Hindi ka iiwan, ika'y ipaglalaban. Sama-sama sa tunay na tuwid na daan. MVP, MVP, MVP. Mayo Victorete, Daragenyo may asenso. Sumama sa malasakit sa biyaheng progreso. Malinis na serbisyo, malinis na liderato. Victorete kasama niyo. Halina't sumama sa biyaheng progreso. Kaakbay, kabalikat at kasama nyo. Mayor Vic Perete ang siyang tunay na gabay. Hindi ka iwanan sa hamon ng buhay. MVP, MVP, MVP. Mayor Vic Perete, Daragenyo may asenso. Sumama sa malasakit sa biyaheng progreso. Malinis na serbisyo, malinis na liderato. Vic Perete kasama nyo. Malasakit sa biyaheng progreso, ang kaagapay. Sama-sama patungo sa tagumpay. MVP, MVP, MVP. May Vic Perete, Daragenyo may asenso. Sumama sa malasakit sa biyaheng progreso. Malinis na serbisyo, malinis na liderato. Vic Perete kasama nyo. Maestro Nel Anton at ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon. Kung kamo na pupurisawan, nalilibungan kung sisay na mga lideres, ang sa inyong dapat na pagkatiwalaan. Aliw na ang programang Hoy Aksyon! Panukning paglaom, impormasyon, solusyon, asin aksyon. Ang programang Hoy Aksyon! Pagiriwa, ang lalaking mabuuton. Ang tultul nga ni, sutang bastos ka. Alaga, may buon. Hoy, pupurapundo ka, buhay tatakulaan mo yan. Maestro Nel Adtuon. Sa Hoy
Aksyon! Hoy aksyon! Hoy aksyon! Bantayan ng bayan, ang tama'y paglaban. Sa mga kurang pabanat, magbibigay papuri sa mga tapat. Tamang impormasyon sa bawat hakbang, walang paligoy-ligoy, diretsahan. Maestro Nel, ang siya'y magtuturo laban sa fake news, tapat ang sagot. Hoy aksyon! Oras na. Makusugo ng ego kayo. Di ako nagagatabil-tabil kayo. Kusugo ng ego. Pare na pagkabanggi po, tabi sino ka, boss? Ano, ang audio ta? Kumusta? Alat lang, tabi ka monitor ko kaya ang audio. Aranon sa kuyang telepony. Budaan sa kuya di deong sa talingugmog. Kumusta? Maray na pagkabanggi po, tabi sino ka, boss? And welcome po sa itong programa. Dili po sa Hoy Aksyon. Dili po sa BicolNet TV. And okay man palandig di ang output. Pero pag abot kaya sa ibong, hindi mo pulusugo ng echo. Yan, okay na. Ayun, okay na pala. Sige, so maray na pagkabanggi po, tabi sa Indo, and welcome sa tuya pong programa. Hindi po ang Hoy Aksyon, nagbabalik po ang sa inyo pong panabang maestro sa radyo. Maestro nila, tuon po kita hanggang sarong oras lang kitang pag-restorya. Hindi po sa programa. Nilibong na kaya kami sa imo, maestro. Sabi kan mga parantabay tam. Nilibong na kaya kami sa imo. Ano ba talagang oras kayan programa mo? Dapat mga kayaan programa ko alas 6 kan pagkaaga, 6 to 7 in the morning, 6 a.m. to 7 a.m. in the morning. Kaya lang itinaw ko sa oras kay Sultan Wali na alas 6 hanggang alas 7. Kaya sa BicolNet TV makasabi nindo so Sultan Wali po alas 6 din pagkaaga hanggang alas 7. Ngunyan, pig testing ko, pig balo kung ngunyan nabanggi. Kaya lang maluyan viewers na pagkabanggi pa lang talaga, ano? Dikit ang tao pagkabanggi ta garo nakatutok na sa indang mga pamilya. Sa mga oras na ini siguro ang mga paradangog tao, ang mga parantabay tayo, yaon busy sa kusina or baga kung hain na lugar sa ngunya na bumasyar ta after work ba kaya ining programang ining oras na ini. Kaya pig try ta ngunyan alas 6. Ilagon ta kung talagang ikaw kitang viewers pagkaaraw kining oras. Pag dae di lipat kita sa tamang oras, ano. Sige po. Maray na pagkabanggi kay Jen Nunez Bracamonte. Kantabay si Jen dini sa Barangay Bunga. Buda si Ma'am Len Brusola Bueno. Ma'am Len, good morning. Ma'am Bueno. Maray na good morning lugod sa kuya. Sanay kayo ko sa pagkaagang programa. Maray na pagkabanggi po tabi sa imo. Si Angelo Boras, maray na pagkabanggi sa imo. Salamat sa pagsirip sa programa. Di bale, day ko malula. Mula sa mga pirapa ini and 6 others watching you. Day ko mahiling. Para po ma-recognize ka mo ining mga 6 others watching. Paki-comment po tabi kan sa indo pong gustong i-comment dyan. Pwede ko mag-comment. Ano? Sige lang, go lang ka mo. Pwede ko mag-comment dyan sa tuyang comment section. Naka-live po kita sa kuya pong profile sa Facebook profile Nel Adtuon. Muna naka-live man po kita sa BicolNet TV. Ayan. Kaya ang viewers kan BicolNet po kan sa kuyang profile pigsasaro yan na mga viewers na yan ngunyan. Kaya po tabi mahiling po nindo. Si Ate Rose Nudado, good evening. Maray na pagkabing kitabi sa imo. Salamat sa pagsilip sa programa. Si Ate Rose Nudado, kagawad Rose Nudado, Roslyn Nudado kan Purok 7 kan Barangay Bunga. Nakaantabay man.
Sige, testing ini oras na ini ha. Pig-testing ko sa oras kung pwede kitang oras na araw kay ini. Actually, dapat sa araw kining oras may klase ako. Maring ani ta dismiss o klase. Marang klase. Kaya pig-try tangon yan. Si Bro Najer, good evening. Happy Fiesta. Good morning Bro Tabi, Bro Jer. Diyan sa Barangay Rawis. Happy Fiesta sa inyo belated. Mari na banggi sa imo. Kumusta ang tagay? Sige po, an oras ta alas 6:52 na kita nin pagkabanggi. Pig-testing ko lang sa oras, pig-try ko sa oras. Lula na ang mga paraan tabay kung sain talaga, kung ano talagang oras kita masabayan sa laban. Pig-testing ko po tabi ining oras na ini. Pero hopefully, makabalik na sa programa sa pagkaaga. Try mas magayon pagkaaga kaya eh. Pagkaaga mas magayon ang diskusyon pagkaaga tangali ng bago pa mabuuan sa indong kaaldawan, nadangog na nindo ako, nahiling na nindo ako dyan sa indong mga screen, kan sa indong mga cellphone. Yung tabi si Bro Jer, inisaro sa mga pugi na bro kan GRI dyan po tabi sa Rawis. Maray na banggi sa imo tabi. Good morning tabi bro. May istorya po kaya kita mga tug na didiskuteron ngunyan and linawon ta. Ano po, may mga istorya dakulon kita dakulon ki istorya, dakulon ki mga pwedeng pag-irestoryahan lalo po ngunyan na haranina an baralbalan. Sabi nga ni sa kunyang amigo, nag-uura na ngayon, nagbabaha na ngayon nin bagas. Nagbabaha na po mga tugang nin bagas. May isa na. Ako asan ako nindo yan? Yan po tabi na mga bagas na yan, na mga paipik, mga tugang kan mga kandidato. Ako asan nindo ako apo tabi yan. Sa indo po yan. Dahil man po tabi kan pwedeng magbawal sa indo na dahil nito pagkwaon. Maliban na lang kung dahil ka mo nakalista. Kung dahil ka mo nakalista duman sa listahan kan sa indong mga leader. Pag dahil ka mo nakalista, pasensyahan ka mo. Anak ka ng Baga? Pag dahil ka mo nakalista, pasensya ka mo. Dahil na nito pagkakuon. Dahil man ka mo kaya. Anak ka ng Kaya, iyan po mga tugang na mga ayuda na pinagtatao sa Indo kaining mga politiko, sa Indo po yan. Para po sa Indo yan. Dahil po nindo yan pagnigaran. Sisi man nga manigar nga kang sarong 10 kilos, 20 kilos na bagas. Wala man kimanigar nga kaya. anak ka ng Baga, sisi man nga yan buang manigar kan 10 kilos, kan 20 kilos na bagas na yan. 2 kilo na bagas, baski pa yan sarong kilong bagas, day pagnigaran ta, iyan po, para sa Indo yan. Alagad kita mga tugang, kita po, mga matatali naman kita, mga wise voter kita. Aram ta kung sisay ang dapat niya tong iboto. Aram ta, anday pag-isipon mga tugang, day po pag-isipon ini mga kasurog. Day pag-isipon, sunako alang nindo sa sarong aldaw na iyan. So pwede nindong magastos, makaon, sa laog kisarong aldaw, 2 aldaw, 3 aldaw. Alagad, uni po ang pirmi kong pagtataram sa mga nakakaulay ko. An isip po nindo, an futuro kan sa Indo po, tabing lugar, an futuro kan sa Indong mga kaakian, especially kung iwa kamo ki mga aking sadit, buda sa mga makuapo nindo, sa mga masunod na henerasyon, dai po kamo maging makasadiri. Dai po kamo maging makasadiri. Kasi po mga tugang, ini pong presenteng pangyayari ngunyan, ini pong presenteng nangyayari sa ngunyan, ini po subli taman sa na ini sa mga masunod na henerasyon. Kung ano ang nangyayari sa ngunyan na presente, iyan po mga tugang pagbabayadan iyan kan mga masunod na henerasyon. Kung halimbawa mga tugang ngunyan, isipon ta, ining nangyayari ngunyan na presente sa satuyang buhay, ini po so mga pigbabayad taman kan mga nainot pang nakaagi pang panahon. So, kung halimbawa, sige ngunyan ang baraha, sige ngunyan ang uran, makusog halangkaw ang
pinahalangkaw tulos ang tubig baha, kung iga ki mga pagrasay kan mga bulod, kung iga po mga tugang ning pigapod kitang pagbabago kan klima, so climate change na pinag-aapod, ini po mga tugang resulta po ini kan mga nanainot pa sa tuya. Resulta po ini dahil day po ninda na masyadong naprotektaran ang tinaban. Ngunyan po, pag kita naman ngunyan mismo, kung day ta po poprotektaran ang kinaban, ang resulta po kayo ni, ang masopwir kayo ni, sa mga masunod pong henerasyon. Kaya pigsasabi ko sa Indo, sinublian ta po ining presenting ini, sinublian ta po ini sa mga masunod pang henerasyon. Kaya isipon po nindoan sa indong mga aki. So aki nindo, so magiging aki kan mga aki nindo, yan po ang isipon nindo. Malinaw po, gusto ko lang po itong ipasabot na araw ito, ha? Dahil kita ngunyan mga tugang, kapot ta kung ano ang pwedeng mangyari sa mga masunod po na panahon. Kung tultol ang pagpilit ng leader ngunyan na sa presenting ini, sa mga maabot pong henerasyon, magtatamasa nin marahay na biyaya. Kasi ang mga katukaw, sa mga masunod tang henerasyon, ang leader ninda tultol. Pero kung bako po mga tugang, kung mga lapugo, kung mga wara kamutanging mga leader ang pipilion tangon mga tugang, ang masaper po tabi kayan. Ang sa tuya pong mga aki kan aki ta, but sabihon, ika po nag-isip na makadilin siya kan bagas na yan, makuha kan kwarta na pwede mo magamit for 1 to 2 days to 3 days, maugma ka dahil sa nakuha mong kwarta sa laog nin saro, 2-3 aldaw, naging maugma ka dahil sa kwartang itinaw sa imo kan mga trapo, kan mga pulpul na politiko. Pero dahil mo po pag-isip, ang epekto kan mga masunod po tabing henerasyon. Makairak po mga tugang, ang sa tuya pong mga aki, ang mga aki kan sa indong mga aki. Anak ka ng pug. Anak ka ng pug. Iyan po ang dapat nindong pag-isipon. Kwarta ta iyan. Iyan, tama po tabi, Padingwil. Nag-antawi pa lang si Padingwil. Padingwil, Salazar, ang asintado, nakaantabay, marhay na pagkabanggi sa imo. Kwarta iyan kan tao. Actually, iyan na nakukuha nindo, iyan na pigtataw sa indo kan mga trapo. Iyan po, kwarta po nindo yan. Kwarta ta po yan. Kwarta yan kan mga nagtatax sa gobyerno. Ako, dakula ang tax na pinagbawas sa kuya. Dakulaon po ang tax na pinagbabawas sa mga government employee. Lalo po sa mga pagkaon mo niyan, halangkaw na po tabian, aram na doon mga barakalon mo yan, halangkaw na. It's because of the inflation. Halangkaw na po tabian mga presyo. Iyan po mga tugang, may mga tax pa bagay yan. Kaya siya nagtanong, labot ko man nga sa Indo, dahil man nga kung tax. Anong dahi? Aki ka pa, nagtatax ka na, yaon ka pa sa laog kan bito ka, bako bito ka, sinapupunan, ano ang pagkayan sa babae? Matris. Yaon ka pa sa loob kan matris ni may mo. Yaon ka pa dyan sa loob kan matris ni may mo. Nagtatax ka na po, tabi. Paano man nga may nagtatax na ako? Nagtatax ka na kasi ang pigkakaon para kan pigkakaon kan ina kan sa imong ina tanganin lang matawalan kanin sapat na nutrients, may tax. Igwa yan po tabi nin tax. May mga value-added tax po yan. Aram, yan pa ding will kung sisay kaya lang nagpasimuno kan mga value-added tax na yan. No. Mga dagdag po tabi na buwis. Kaya din pagsabihin na day kamong kontribusyon sa gobyerno. Day kamong tax sa gobyerno, good PN Primes. Mari na pagkabanggi sa imo tabi Primes. Gerard Bergonio. Iyan po mga tugang isipon tang marhay. Isipon ta po mga tugang na marhay. Pag-abot kan panahon ini sa tuyang mga kaakian, ang aki nindo, ang aki kan aki nindo, kung ano ang magiging epekto sa inda kung igibuhuntang magpili nin mga
lapugo na mga politiko. Anak ka ng pug. Si Anak. Crisal Di Malate nakaantabay, maray na pagkabanggi tabi sa imo. Crisal Di Malate, idol ko ini si Crisal Di Malate, hay na daw iningon niya na panahon. Naging haloy man iyan digdi sa Barangay Bunga, si Crisal Di Malate. Kumusta tabi, Crisal Di? Maray na pagkabinggi sa imo. Sige. Nakaantabay sa ngunyan. Kaya po, mga tugang kita sa ginaray, at ini po, premier ko inibig sabi, kaya lang ako niya nag-live ako niya. Gusto ko po tabi mga tugang, mas ipasabot pa sa Indo, mas ipaintindi pa sa Indo. Naan mga nakukuha po tabi nindong kwarta dyan sa AKAP, sa Tupad, sa AX na yan, sa AKAP Rice, ini po na sa Indo pong mga nagkakakuroa dyan, sa Indo po yan, kwarta po nindo yan. Sabi ko nga dapat po nindong ipagpasalamat yan. Dapat man talaga magpasalamat kita. Magpasalamat kita sa mahal na Diyos. Maski pa paano po tabi, nakakabalik sa tatuya, itong dapat na para sa tuya. Kwarta tayo yan. Pinagpawisan po tabi nindo yan. Pinagalan po nindo yan. Kaya akoon lang po tabi nindo. Kwaon lang po nindo. Pero pag abot kan panahon ng eleksyon, pagtukaw nindo naman sa loob kan classroom, anpilion mga tugang, so aram po tabi nindong politiko, sabi nga ni, baga kanima, pararehas man nga yan, day po ko mag-isip kayan, bakun pararehas po tabi ang mga politiko. Iyo, nakatig mindset sa Indo kaya na gustong sabihon ninda, pararehas man nga yan mga politiko, mga maharabas man sa nga iyan. Day po nito pag-isipon ng araw kayan. There is hope mga tugang. May mga tultul na politiko. Although iba po talaga, totoo yan na pag-abot kan panahon, pero day po kamo mawaran nin pag-asa na iba po nin politiko na manindugan, as in iba po nin politiko na talaga pong sa inda pong layunin, magserbi ng tultol. Araw po tabi ni Vico Soto, o nga po tabi nindo paglawag ni Vico Soto. Di ba? Paglawag ni Vico Soto, talagang mahiling naman po tabi ang transparency naman sa Pasig. May mga politiko po tabi talagang, although, yaon po yan ang perception kan tao, pag sinabi tang politiko, bako yan, magibo ng tultol, maharabas man sa nangayan sa kabankan bayan. Pero mga tugang, kung yan ang paghiling nito, pagsabot nito kayan, sayin ka pa, dumang katabi isa pag-abot tang less evil. So baka masyadong grabe naman po baga kaya nangyayari yun yan. Di ba? Kamu na po ang nagkakaaram kayan. Pero sa mga masunod ng programa, sa mga masunod na pong pag-restorya, ipipresentar ta po sa Indo ang mga bagay na dapat po tabi nindong maaraman and alin dapat nindong tutubunan. Dokumentado po mga tugang tangani pong maaraman nindo kung ano talaga, kung sisay talaga ang dapat na paniwalaan. Ako po mga tugang very vocal ako. Very vocal ako ever since mga tugang vocal ako pag-abot po sa pagkontra kaining mga budol na politiko, mga trapong politiko, mga lapugo na mga politiko, aram nito kung sirsay iyan. So, ang gibo po, mga tugang, ang gigibuhon lang nindao, magpayaman ki magpayaman. Maski po tabi kalbunan mga bulod, maski po tabi bibarahaan na ang mga tao, bibarahaan na ang mga komunidad, dahil sa gigibuhan ninda, day po sindan pakiaram, basta po igwasindanin na didilensya. Yan po mga tugang pag-re-restoryahan tayan sa mga masunod. And dakul po kitang mga pwede pong isabay. Dakul po kita mga tugang na pwede ta po tabi na ipahiling sa indong mga ebidensya, mga resibo, tangani pong maaraman nindo. Kamu na po ang makasabang kataram. Magantabay lang po kamo sa mga Facebook post kan sa indong lingkod, budak sa Bicolnet TV. Tangani pong mahiling po nindo, kamu mag-atid-atid kung talagang sisay an tultul, buda sisay an bako. Kamu na po ang mag-atid-atid kung inimpigigibo ka ini po tabi na mga budol,
mga trapo, mga gahaman, mga paslo na politiko, mga tugang, kung ang bigibo po tabi kayo ni tama or salto or nakasobra na. Kadakol po tabi kita kayan kimasunod ng mga series, isasaro-saroon ta po yan sa Indo mga tugang. Kaya antabay lang po kamo. Ngunyan, una kita, hindi po kita sa Ligaspi, labyog lang kita sa Ligaspi. Iga po mga tugang, kipilagpaluwas baga, si anak atukaw pong alkalde sa Ngunyan, si Pido Garbin, may pinagpaluwas siyang statement manungod duman sa lugi na dapo tabi ang syudad kan Ligaspi duman sa LKY terminal buda iyan na pagrenta kan SM buda kan LKY lugi dapo tabi mga tugang ang syudad kan Ligaspi. I-play ta so video so audio, i-play ko sa Indo sa audio, tangali pong madangog din do kung ano ang sinabi kan nakatukaw na alkalde, budaan kasimbagan mga tugang, ang pigasabi man kan dati pong legal officer kan syudad kan Ligaspi na aram po ang mga pangyayaring ito. Ini po ang mensahe, ang boses po mga tugang ni Attorney Mayor Pido Garbin sa saya pong bigasabing lugi da po ang LGU Ligaspi dyan po sa LQY na yan. Sige, ano po? Naka-bluetooth pala nila eh. Dahil na dumadangog. Halat lang. Tayo na eh. Ready? Ano po? Ano na? As in, so LKY man, dahil pa so that's the established facts. Gusto sabihin, sa daing papaaram sa syudad, illegal ito dahil ano man ang propriedades kang syudad, property, must have an authorization coming from the Sangguniang Panlunsod. Having said that that is illegal, the transfer was illegal, nag-reach out kita sa SM and SM acknowledge na talagang labi kalugi ang Arkila dahil sa 3.6 hectares na propriedad kan sa tuyang syudad, pinagbabayadan sa kang SM is 300,000 pesos. Garisa na sunakaw ko atang kita sa Fishport. Ano? So, samantalang ang commercial rate dyan, sa palibot na yan, sabihon tanang sa bakanting lote, ang minimum is 100 pesos to 200 pesos per square meter na. And if you will base also the commercial rate, duman nga ni sa Naga, kang nagpuon magrenta ang SM, in 2010, nagrerenta sila 40 pesos per square meter na. That was 15 years ago. Sa ngunyan, sa presente, ang karentahan kang SM and kang LKY, 8 pesos per square meter man giraray. So talagang labi kalugi as in disbintahe. And I call it a sweetheart deal kung isi man nakipag-deal kang nakaaging administrasyon dahil nagbutabungog sindadigde sa kalugian kan sa tuyang syudad. Okay. So, yan po mga tugang and madahog ta na ligasabi kan nakatukaw na alkalde na lugi da po tabi an SM ay ang sunod kan Ligaspi lugi po an LGU Ligaspi dyan po sa Arkila kan SM buda kan LKY. Ngunyan po mga tugang uni po an bota pong ipasabot mo na sa Indo bago tayo play ini na sa tuya pong interview kay Attorney Mariette Credera ang dating legal officer kan syudad kan Ligaspi. Ngani pong malinawan kita kung ano talaga. Bago po ini-play, araw po kaya ni ang sistema. Ang LKY, iyan pong LKY terminal, ang management po kayan, iyan po nag-manage kan LKY na yan, buda iyan na lote na natutugdukan kan SM. Okay? Iyo po ang nag-manage kayan. Ang naglaw po nin kontrata, mga tugang sa syudad, LKY. Day po ang SM. Talati baga po yan, satellite market baga yan dati ba ko? Kung nagiramduman nindo. Ngunyan, bare po iyan na lugar. Wara po iyan mga tugang talaga nin nakatugdok dyan. Ang iba dyan, medyo tibo pa. Diba?
So, bare po yun na lugar. Ngunyan po tabi, dinevelop iyan kan syudad, kan LKY. Nagkigaw po nin Memorandum of Agreement, an LKY, buda an LGU, dinevelop po iyan na lugar na iyan. Okay? So, ang may ulay po kaya ng LKY, buda ang LGU kan Legazpi. Okay. So, oni po mga tugang, simpagon po tabi ito ni Atty. Cledera na pinagasabi ni Mayor Pido Garbin. Simbagon po ito ha. Oni po ang kasimbagan ni Atty. Cledera, dati pong legal officer, kan panahon po tabi ka nakaaging administrasyon, tangani pong mas masabutan nindo kung ano talaga ang totoo. Bahala ka mo kung matubod ka mo kay Pido, matubod ka mo kay Atty. Cledera. As the former legal officer po ng city, I stand by my personal opinion na warang lugi sa kontrata between the city and LKY. Kasi LKY has infused more than 1 billion pesos in capital para i-develop yan. Just imagine kung sinurse out yan from the pockets or from the coffers ng city government of Legazpi. So masasabi tang lugi, again, para sa ko, kung pinarentahan ni city itong property as it is niyan. Kung si city ang nag-develop ka ito ay nag-infuse kay 1 billion capital para i-develop ito, iyo, luging-lugi sa 3.6 million pesos annually. But bako man si city ang naghipo ka ito. Bako si city ang kumbaga, property siya ni city, kinitaan pa nga kay 3.6 million na wara si city na ginastos na maski ano. Diba? If you would look at it from that perspective, orang lugi. At saka yung property sa city government mangyari after the Yes, oo. Wala taxes sa business. Just imagine kung pera ang nakakolek na taxes sa business tax from those establishments na nag-ooperate sa laog kang SM. The opportunities for job na nagkaugwa, bako lang sa mga taga Legazpi City ha, pati sa nearby municipalities. So, again, holistic point of view, pag hiniling mo, warang lugi si city. Okay. So, yan po mga tugang ang mensahe. Actually, kadagol pa siya pinag-explain dito sa mga video na ini ni Atty. Cledera. Siguro, saro-sarontan sa mga masunod na aldaw. Pag may naghapot na, pag-explain pati saro-saro sa mga yaon po nakapalaman duman sa Memorandum of Agreement and kung ano po tabi ang section na pinag-cite ni Pido Garbin, ni Alcalde Pido Garbin, buda kung ano man po tabi sa mga provisions kitong Memorandum of Agreement na pinag-cite man po tabi ni Atty. Cledera. Ngunyan po tabi mga tugang, sa giraray gusto ko pong pasabot sa Indo, an buot sabihon po tabi ni Atty. Cledera, wala nin lugi dahil ang example kayan ako, halimbawa, igwa ako nin daga. So LGU Legazpi may daga. Ako ngayon halimbawa, may daga. Ngunyan, so daga na ito, wara po tabi nin kaano-ano human, maski ano pong nakalag dyan. Igwa ako kinakaulay, so LGU Legazpi may nakaulay na saro pong developer, which is the LKY. Ito po so nag-infuse din billions of pesos, tangani na pong ma-develop sa lugar. Subot sabihon, kung ikangaya ako, may daga ako, nakakuha ako nin kaulay, ika na mag-develop kan lugar na yan. Dahil man ikaw nag-glossy kwarta, dahil kan kwartang ginastos miski pisong duling duman, ang naggastos is the LKY. Sinda na po ang guminastos kito para ma-develop itong lugar na ito. Ngunyan kan i-develop, based naman sa Memorandum of Agreement, mga tugang, sa imo man gulari itong daga. Sa LGU man gulari ang daga na yan. Pagabot kan panahon, may certain year na iyan po ibabalik sa LGU. But sabihon, kung ano man ang yaon dyan na na-develop na, so daga na pinatugdok dyan, wala kan pisong duling na ilinag dyan, pero na-develop mga tugang, so LQM na-develop din billions of pesos, sa iling po tabi nindo may lugi duman. Now here comes SM. Luminaog po tabi ang Showmart. So Showmart po tabi, ang kaulay ka yan, siyempre, so nag-develop duman. Taya, as of that time,
CLKY po tabi ang nag-manage kay tundagan na ito. Sinda na po na bahala man na duwa kay tumay ulay. Ngunyan, ang sabi ni Atty. Cledera, nataman ngayat na malulugi ngayon yan. Siguro ngayon, kung kan panahon, nangunyan ngayon yan, ginibo, arog ka yan, yun na yan ang sistema na yan, pwedeng lugi talaga. Talagang lugi. Pero daiman po tabi kan panahon, daiman po talagang zero, wala po tabi, bare ang lugar, bare ang daga. Bako ba ikaw ang nag-develop? Bako man ka naglaag din kapital na kwarta, gari baga, kun baga po, tabi, magtatao na lang sa imo, pagtatawanan ka pa ng bulan-bulan na renta, lugi ka pa daw kaihan. Inisipon na po mga tugang kupirang trabaho, mga tugang anlilaag dyan kan SM para sa mga ligaspenyo. Gabos po na yaon dyan, na nagtatrabaho, iga po nin business tax, mga malls, mga establishment sa loob kan SM, iga po nin business tax, sain po nagdalaw yan? Sa Daraga? Sa Santo Domingo? Sa Tabaco? Bako, sa Legazpi po tabi. Isipon kung pira ang nagdalaog dyan po tabing business tax, kwarta, kung pira ang didilen sa kan Legazpi. So, paano po naging luki? Ito po ang punto mga tugang ni Atty. Cledera. Now, sa indo po, kamo mga tugang, kamo na po kanya magatid-atid kung ano po talaga ha, sa iling nindo. Kasi, ang hiling po ini po, on the third party naman, ito, nakuha na po mga tugang suicide ni Atty. Cledera, nakuha po nindo suicide ni Atty. Pido Garbin, nagasabing lugi da ang Legazpi dahil dyan sa SM. Sabi man po tabi ni Atty. Cledera, bako man lugi ang Legazpi dahil po tabi duman sa pag-develop ka ito. Dati bako man na-develop, ngayon na-develop na. Ngunyan po, iga po nin tulong opinyon, pangatulong opinyon. So nagasabing lugi ang Legazpi, ang LG Legazpi. So nagasabing bako lugi ang LG Legazpi, iga po kinagasuldot kan pantulong opinyon. Ang pantulong opinyon, naghapot lang siya. Nata ta pinagtataram kay ni Pido na lugi. Kung si Atty. Cledera nagasabing bako man lugi. Ansimbag ko lang po. So hapot duman kang pantulong persona, ansimbag ko lang po. Paano po tabi ma-eleksyon? Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng pulis. Di ba? So gigibuhon po mga tugang kan presenting administrasyon kan LG Legazpi, gabus na bagay na pwede ta pong masabing kakarautan kan past administration. Talagang nangyari yan eh. Lalo po tabi ma-eleksyon. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Arog talaga po kaya ng eleksyon. Maati, mga tugang, maski po, bako man po tabi maraot, or bako man po tabi lugi, sasabihon lugi. Anak ka ng pu. Maski sasabihon na malinig, sasabihon maati. Anak ka ng pu. Maski kulay puti, sasabihon itom. Anak ka ng pu. Arog po kayan mga tugang pag-abot, maabot ang eleksyon. Anak ka ng pu. Now the question is, what is the agenda? What is the purpose mga tugang of saying that? Ni Alcalde Pido Garbin. Anak ka ng Ano ang purpose? Anak ka ng pu. Kamuna po tabi mga tugang ang mga atid kayan. Sasaindo na po tabi yan. Anak ka ng pu. Kamuna ang magsabi kunata po mga tugang pinagrarautan ang past administration. Anak ka ng pu. Muna kayo ning presenting administration. Anak ka ng pu. Nagsabi na po mga tugang si Atty. Cledera, pinagpaliwanag niya na po tabi, may pig-site pa mga provisions yan. Kung gusto po nindo kan kopya, isend ko sa inyo. Anak ka ng pu. Tangani po mga tugang malinawan kamo, and of course, kamo na po ang bahala magatid-atid. Simple man sa daang hapot ti kayan. Nata pigasabi mga tugang nalugi. Well, in fact, kung tutuson mo,
maski ka mo makataram, ha? Maski po ka mo makataram, sa itinabang kan SM sa tax, sa business tax, sa itinaong trabaho kan SM sa tawo, buda kan LKY mga tughang, sa iling po tabi nindo, lugi pa daw kaya ng syudad kan Legazpi. Wara man kay pisong duling na itinao mga tugang ang syudad kan Legazpi. Anak ka ng pu, Kamu na po kayo ng bahala. anak ka ng pu. Kaya kung ako tabi aapoton, baka makataram naman ako kimalain. Baka naman magkadaragit naman iyan. Niyaon dyan sa City Hall. Anak ka ng pu. Pag ako naman tuminaram kimalain, baka kon karasuhan naman kita kayo mga Ikaw ay demon. Ikaw ay demonstrador ng paaralan. Ayo, aram ko. Demonstrador ako ng para. Ay, nako. Puro kayuhin. Ay, nako. Puro kayuhin. Kaya mga tugang anpolitika mga tugang makulog sa payo, malanit sa payo, anpolitika. Kaya para sa mga tugang, kamo na po tabian maghatid-hatid kaya. Kung sisay talaga ang dapat na iboto, kung sisay talaga ang dapat na pagkatiwalaan kan sa indo po tabing banal sagradong boto. Kaya, kamo na mabahala kaya. alas 7:23 na po. Naka 52 minutos naman palang didiki na oras tayo na eh. Anyway, sige, 7:24 mga tugang. Alas 7:24 po tabi din pagkabanggi. Sana po naglalaom ang sa indo pong lingkod. Ako naglalaom na yaon kamo sa tultol na kabugtakan sa mga oras na ini. Nasa marhay na kamugtakan dahil helang buda sana po nasa tultol pa kamon mga pag-iisip mga tugang, and sana po ang sa indo po mga tugang na kaisipan para sa futuro kan sa indong mga kakian, buda sa futuro kan mga aki kan sa indong mga aki. Iyan po sana dapat ang sa indong nakaisip, ang nasa isip. Sana po dahil kita nabibilang duman sa mga tawong ko rap. Sana po dahil ka mo nabibilang duman sa mga tawong para ko pit. Sana po nasa tultul kamong pag-iisip. Bako kamong miyembro kan mga estupido. Sana po tataw ka mo magbalanse kan mga bagay-bagay. Asin sana po wise voter po tabi kamo. Alas 7:25 din pagka banggi mga tugang. An oras hatod sa into mga tugang kan Aleco. An Aleco mabrun out sa aga, day po tabi nin Oriente sa aga, puon alas 6 kan pagkaaga hanggang alas 6 kan pagkaaga sunod na aldaw. Sa aga po tabi yan. 6 a.m. to 6 a.m. the next day. Pitsa 21, ang Bitano Substation, Feeder 2 and 3, 3 and 4, kasabay kita digdi. Kaya mga tugang sa aga, burnout kita. Burnout. Kaya, 7:26 mga tugang, mabalik po ang programa. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, Alcaleta, malala o man, subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan, sa syudad, Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na, alkadeng matinapang at maaasahan. Kay Geraldine, padapos sa iyong mga napunan sa syudad ng Legazpi, ang serbisyong Rosal tapat at serbisyong dapat. 7:28
Fino, laging naririyan para sa'yo maasahan. Tapat na magsiservisyo, sama-sama tayo sa pag-asenso. Sonahong Fino, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan on Fino, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa paghanap ng bayan. Sa Legazpi siya ang sandigan. Legazpi, siya ang konsehal natin. Lau Beltran, itutuloy ang serbisyong nasimulan na dahil subok na at may magagawa pa. Permi nakikisumaro sa Legazpeño. Lau Beltran, ang kasangga at kakampi mo. Konsehal Lau Beltran. Kay Lau Beltran pa rin, hindi siya mapabago. Kay Lau Beltran pa rin, ang boses sa konseho. Kay Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Si Lau Beltran pa rin, subok na sa serbisyo. Si Lau Beltran pa rin, asahan mo'y asenso. Si Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Halina Darabenyo, progreso na dating hangad. Sama-sama kay Hununges, bukod tanging kagawad. Bayan ng daraga, halina sumama. Magbuklod-buklod tayo'y magkaisa. Ay, Hununges kagawad, o lala pangako niya'y matutupad. Ipasok natin si Junien, ipanalo natin si Junien. Sama-sama tayo kay June. Halina't sumama sa biyaheng progreso. Asenso at progreso, maasahan ninyo. Hindi ka iiwan, ika'y ipaglalaban. Sama-sama sa tunay na tuwid na daan. MVP, MVP, MVP. Mayo Victorete, Daragueño, may asenso. Sumama sa malasakit sa biyaheng progreso. Malinis na serbisyo, malinis na liderato. Victorete kasama niyo. Oy, ano pa? Ano oras na mga tugang alas 7:31 na po din pagkabanggi. 7:31. Maestro Nel Anton at ang lalaking mabuuton. Alagad si komentaryo, may doon. Hoy aksyon! Hoy aksyon! Bantayan ng bayan, ang kamay paglaban. Sa mga kurang babanat, magbibigay papuri sa mga tapat. Alas 7:32, 2% power remaining. Charge your device now. Iyan sabi kan sa kong cellphone digdig. 2% remaining. Charge your device now. Low bat nabot sa bihon. Mapundo na ini any moment. Mapundo na ini sa kuyang cellphone ni. Maray na banggit sa imo pa di Maestro Nel. Oy, si Pading Christian pala nakantabay. Pading Christian, maray na pagkabanggi. Good evening sa imo. Sa Lunes, mapuunaan asintado. Sige, padagos pa di. Ikaman sa ng tigahalat eh. Ikaman sa na kaya pa di. Pading Will, Salazar, ikaman sa na kaya tigahalat. Ayos ka talaga pa di. Perte sa totoo sa nakita. Fight sa na, kipait, basta matun. Iyo po, syempre pa di. Dapat totoo. Dapat ako aaminin ko sa Indo, bias ako mga tugang. Saro akong bias, pero bias po ako sa katotohanan. An sa kuya pong programa, ang sa kuya pong diskusyon, pero may mga tugang
pirmi akong bias pasisiring po sa katotohanan. Ang sa kuyang pinagsusurugan ang totoo, kung ano ang tunay na totoo. Taiga po tabi ki peking totoo. So ito po mga tugang na pipirapirit nindang ipasabot sa Indo. Pipirapirit nindang sabihon sa Indo na iyan nga totoo. Ito pala utik. Dakulao na utik. Pero bako man talagang totoo. Kaya apod kito, peking totoo. Kita mga tugang sa programa and ako po mga tugang mismo sa Indo. Pigataya ako sa kong pangaran para po sabihon sa Indo ang tunay na katotohanan. Yan, tunay po na katotohanan. Kung ano ang sa tuyang ipresentar di sa Indo mga tugang lalo sa programa, permi po yan backed up with documentation. Permi po yan mga tugang mag-ibong na lado ang pinag-presenter ta. Araw kasubago, pig-presenter sa Indo. So, pigasabi kan na alkalde. Buda, pigasabi man po tabi kan may personal knowledge na yaon po talaga mga tugang duman sa nag-involve sa kontrata. Kaya, kamo na po ang bahala kahit mag-atid-atid. Ano? Ma-present ako sa Indo kan left, ma-present ako sa Indo kan right, kan pros and cons. Then, kamo na ang bahala magsabot and kamo na ang bahala magtubod kung sisay ang dapat tubudan duman sa left or sa right. Kamo na po tabi kaya ng bahala. Pero syempre dapat po permi kitang sa katotohanan. Hindi naman po nasa kuya pong pinagataram, ang sa kuyang mga itataram, ang sa kuya pong ididiskutir, ang sa kuya pong sasabihon sa kada programa kan hoy aksyon, hindi po sa Bicolnet TV, permisa na pong iyuan katotohanan. Iyo po ang sa tuya pong pinagsumpaan na trabaho bilang saro po tabi na medyaman, bilang saro pong broadcast journalist, kung ano ang katotohanan, iyo sanaan pwedetang ipresentar. Iyo sanaan pwedetang sabihon, iyo sanaan pwedetang itaram. Ano pa man, oras na 7:35 na po tabi nin pagkabanggi. Alas 7:35 na. Sobra na ako sa rong oras. Actually, sa rong oras may 4 na minutos na po ang nakalipas pagpuon kan sa tuyang programa. Sa mga nagkaantabay po sa ngunyan, nag-siirip pa sa programa, salamat sa Indo. Thank you sa pagsiirip. Pero dako lang apot, ano ba talaga ngayon maestro an sa imong oras na programa? Bigla ka sa nangyayon minasulpot, ta? Bigla ka sa nangyayon minaprograma. Day ko ngayon aram na parang ganing oras ka ng programa mo. Day pa, piga testing ta pa mga tugang. So programa ko baga talaga dapat na alas 6 hanggang alas 7 kan pagkaaga. Imbis na ako nagaprogramang 6 to 7, tinaw ko na kay Sultan Wali. Sultan Wali na nagaprograma pag 6 to 7 na pagkaaga. Sa iya na po, 6 to 7 pagkaaga si Sultan Wali ang sa Indumaladangog. Pag alas 7 na hanggang alas 8:30, din pagkabanggi, ay pagkaaga, 6 to 7 si Wali, Sultan Wali, magdato. 7 to 8:30, si Manny Moxea, Mr. Hulbutana. 8:30 to 10, si Tony K, sa On The Spot, Tony Kiliste. Then 10 to 11, malaw po dyan si Mr. Rani Ugalde. Ang pandiorag na si Rani Ugalde, matibay yan. Makasali po tabi nito yan, alas 10 hanggang alas 11. Pag alas 11 hanggang alas 12, si Mr. Arandar Bicolanja, si Pading Arieta. 11 to 12 yan. Then pag 12 to 1, newscast. Then 1 to 2, si Karen Odonio. 1 to 2 si Karen Odonio. Ang 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5, bakante pa. Day pa rin oras, day pa rin nakatukaw. 5 to 6, mga tugang, si Papa G, Gerald Bergonio, sa Dear Papa G. Then, ining 6 to 7 na po na oras, bakante, kaya tinesting kong magtukaw ngunyan. Pig-testing kon, hilingon kon, okay man, ang response kan sa itong viewers. Bako masyadong, kasi sa mga active na viewers, bako masyadong ngunyan. Siyempre ngayon,
nabigla naman nga kami sa imo kung bigla ka sa lang may na programa. Di ko ngayon aram kung ano oras talaga ang programa mo. Bigla ka sa lang nagsulpot. Alas 7, ano na? 7:38. Nakasarong oras naman kita. Lampas sarong oras. 1 hour and 6 minutes to be exact. An sa tuya pong tabing na pag-restoryahan na dakula naman. Kamu na pong bahala kayo mag-balanse, mag-atid-atid. Sana po sa giraray, bago po ako magpaaram dito sa programa, sana po nabibilang man giraray kamo duman sa mga tawong bakong rap, bako mga politiko na parako pit. Sana po mga tultul kamong tao, sana po nag-iisip kamo kan katultulan, kan kinaban, kan sa indong lugar. And sana po nasa marhay kamong mga kamugtakan sa mga oras na ini. Kayo sa anuman nakatibadan sa buhay. And sana po nasa tultul ang direksyon kan sa indong mga otak pag-abot kan eleksyon. Sa kuya pang imapangadji na pag-abot kan pan eleksyon, papasabungan kamo kan banal na espiritu na iboto nindo kung sisay ang tama asin ang dapat. Bako kung ano ang nakapirak nakalaog duman sa sampol balot nakapot-kapot nindo dahil dakula ang pirak. Sana po bako araw kita kayan. Isipon ta po sa giraray ang puturo kan sa indong mga kaakian, suaki kan aki nindo, suaki kan aki makuapo nindo. Makuapo kan makuapo nindo, iyan po ang isipon nindo. Otrohon ta ini po tabi na presenting sitwasyon, sinublian ta po ini sa masunod na henerasyon. Kung bako tultulan pagpili ta kan leader, pag-abot kan panahon, maraot mga tugang kan sa tuya po tabing maraot kan sa tong lugar, maraot kan sa tuyang kinaban. Makairak po an sa indong aki, an aki kan sa indong aki. Makairak po tabi mga tong. Kaya dapat po sa giraray, sana po ipapangadji ko talaga sa indo, napasabungan kamo kan banal na espiritu, lumaog sa indo ang banal na espiritu. Tangani pong giyaan kamo. Pag-abot kan panahon, pag oras na nin pirilian, ang isusurat nindo ang sisidan po tabi nindo naman sa mga balota. So tultul na siguradong masirbi nin marahay sa satuya pong lugar. Mga leader na bakong rap, mga leader na bakong mga parako pit, bakong mga mabas, bakong mga paslo ganid sa pirak, bakong mga paslo kagahaman mga tugang sa daga, bakong mga land grabber, bakong mga daing kamugtakan. Sana po iyan po ang magsabong maghadi sa mga utak nindo, mga isip nindo pag-abot kan oras na ninpirilian. Magpili nin tultul na leader. Magpili mga tugang nin talaga pong marhay asin dapat. Oras ta 7:42. Mapaar na po ako sa programa. Sa masunod naman, abangasan nindo kung ano oras mag-programa. Yeah? Kung pag nag-live na yan dun sa Facebook live ko, yun na yan, nagprograma na ako yan. Dahil pagkatang oras masyado ha, kasi pig-accommodate ta sa mga dapat na i-accommodate. Ako, nagpapaunod ako. Kaya di ako masyadong ibang oras. Pero, itry tayo ng 6 to 7 na programa. Sana po magdira-diretso sa 6 to 7. Ano? Sige. Oras na, 6:42 in the evening. Salamat po kung sino pangantabay, sino pong lingkod, Maestro Ladtuon. Salamat po noon. God bless Albay. God bless Bicolandia. Pilipinas, umasenso ka. Tagahinghing asin tagapagpasunod kan tamang gibo. Alagad tagatuyo kan dispalinghadong trabaho. Yan ang programang Hoy! Aksyon! Abangan sa masunod na presentasyon. Hoy! Aksyon! May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala.
sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y